Audio Jungle. Kod veriyoruz. Bu kodları beklemesi için ya yarım saat ya 15 dakika bekliyoruz. Önce ısınmasını bekliyoruz. Sonra bu plastiği eriterek sıvı hale getiriyor. Bu borulardan geçerek bu başa getiriyor. Bu baş onları direkt şekillendiriyor. Ve şekil bitince de biz bunu spatula ile alıyoruz. Merhaba gençler. Buradaki anakartı burada mı? Beyni. Evet. Orada. Çok güzel. Motorları nerede bunun motorları? Burada bir tane motor var. Burada bir tane var. Diğer motor? Burada. Güneş Ha, orada da motor. Anladım. Bir de arkada tablanın motoru var. Anladım. Çok güzel. Motorlar ne? Adı ne